Hello Malawi, langa zina Villaentertainment, mkango wa kuindia, kulipira ku Nigeria, masuliri mafilimu mchichewa, kuchoka muchizungu kubwera muchiyankhulo chathu cha Malawi. Nkhani yake si apatali, nkhani yake si oti yovuta kwenikweni ayi. Mwina muli mayiko anzathuwa, mwina muli ku Malawi konkuno, mufuna kupeza nawo mafilimuwa pa YouTube kapena pa TikTok, mungathongosecha Villaentertainment FB ndizotheka kungosecha Villaentertainment kapena kuti Villakasi Lion of India ndipo ndipeza pa FB. Komanso nambala yanga ngati mufuna kupeza nawo mafilimu pa WhatsApp 08216 kumapeto ko 18. Ndikubwerezanso nambalayo 08216 kumapeto ko 18. muziyankhulana ndine Villakasi. Osayiwala babale yanga kumene muliko kumandipanga like kapena kupanga subscribe channel changa. Osayiwala zimenezo ndithu diru. Mwina pakatipa maona kuti kuchita mafilimu osamaponya nkumati kodi bwanji kodi munthu ameneyi pano wiki na iliyonse tiziponya mafilimu anyuwani, chifukwa zinthu izizi siti kulipidwa koma timangopangira noti anthu amene muli mayiko akutalino muzikwanirisabe kumaonerera kobe zinthu zakwanu kuno ku Malawi, musayiwaliretu chikhalidwe cha kwathu kuno ku Malawi. Komanso kuphunzitsana chizungu nchaeni ichi chilibe ushasha chilibe dolo. Ine Villakasi Lion of India, ticheze moteromo mafilimu amene wawa. Tieni tionerere, kumosayiwala subscribe komanso like channel changacho. Kabeluso pa site paja kungopanga kabelu muziziwa kuti ndapanga upload video ya nyuwani.